abarundi n'incabwenge ndababwira mugi ingorane iyo dayimoni yaje ku buryo baciye ubwenge bwo kwiba bakananirwa n'ubwenge bwo kubaka. Haraje dayimoni mbi baraciye ubwenge mu guteka umutwe wo kuri igihugu ndababwire byari ibintu murambona nkavuga nti iyi ni laboratoire n'ivyakozwe n'umuntu n'ivyakozwe iyi ni laboratoire ni zancabwenge zanka gukora ibikorwa vy'iterambere mugabo ubwenge bwo kunyonora kurondera ingene biba n'ibikoko kabisa ubwenge barabufise ndavyita dayimoni none ko bafise ubumenyi reka je ndabaha akarorero nk'umuntu ashobora gutunganya umugambi wo kwiba amadevize mu gihugu akabibona n'ingene bizoshoboka akabipanga neza akagenda akabwira berbe mpamahera ngira nje kwemporta iki uwo muntu iyo societe ntigira yemporta no kwemporta akamenya yuko ayo mahera bazoya transfera kuri konte yiwe Dubai kuko azi ko Dubai ari paradis fiscal agaca agenda agacatora mu ivarize agaca yazana agaca yagurisha kuri marché noir agaca uwo mudandaza nawe yaguze wewe yemporta agaca yasubiza muri bankobu agaca asaba berube isubire gutransfera yandi nyene yabaye feke berube niyo yatransfeye igaca isubira ikayatransfera ubugira kabiri igasubira ikayatransfera ubugira gatatu kuko n'uwo wundi aca yazana mu mufuko akayazana hanyene aho nta bwenge burimo kumenya ayo matriki kuvuga uti je mfise umugambi wo gusambura igihugu rega soko kirasa gusa abantu benshi bazi yuko umurobera arurasa igihugu gisambuye mu butunzi ubu gisambuye kandi kirahenuka amurazi yuko duhumiriza gatoyi twojanye ikiroro c'amahera tugiye kugura ibitunguru ajya kuri kotero amwimvire duhumiriza gatoyi ko mutogiye mubona ugiye kugura intore kuri kotero bakubwira ngo $2 ntavuga amarundi none uwo muntu yatetse uwo mutwe wo gusambura Uburundi kugira butembagare burundu ntabwo gagira ivyo yavyumvira umunsi umwe yaragiye muri laboratoire baricara baravuga bati none Uburundi twabutembagaza gute kugira utembagaza ubutunzi kuko kurasa vyatunaniye bararaba bati abarundi tubaravye ingene bameze ubwo rugamba bazorudufasha indongozi zizorudufasha tuzoca hose bazorudufasha reka rero turutangura baca barazana plan none ko baza bakakubwira ngo kandi hana wowe uronka mu mukate mugabo ese ko bavuga ngo hana wowe uronka mu mukate mugabo nawe ugacuva ngo ni sawana tubikore gute agaca guha ya plan yose nawe ugacujako nani muzi vyabaye mu bindi bihugu murabaza muri Zimbabwe hani ntigagira bibe amazu ngaho mu gisagara ntimwari musigaye muyacira mu $. Twumvikana aho ni ikinyoma amazu ngaho mu gisagara mbere de la vie sivyo aravyemeje mwari musigaye muvuga ngo inzu n'amadolari no kuvuga iki yari yahindutse amarundi amuvuga ko tapula irimo gufata ukavuga uti jewe nzokwemporta ibinganuko ivy'imiliyoni 15 bakayagukubita ugacuzana ivy'imiliyoni 3 12 ugacuzizana kuri marché noir aho nta mutwe urimo tumvikane reka je ndababwiza ukuri umuntu gasanga ni miliyardere ngo fise miliyari agaca kagaragara akagara afise ibijipo 50 ngo ni ngo n'umugabo bwawe uri shetani ni mwumva ingene igihugu gitembagara hariho ibintu dukora kukutamenya jenda vyita kukutamenya naravyize ndakurikirana nsanga nta plan nimwe y'ubwononyi mu Burundi ikogwa n'abantu batize sonde docteur niwe bazi ingene biba amabanki bara planifia
ega ni planification ndabizi byose ngenda bigira je ndashobora gushiraho ibanki ubunyene nkashiraho ibanki kandi amahera nakwe muri leta none sizanyungu nababwira ngaca nkereya banki mpereje kuyigira hariho politique de refinancement reka ngende fata ideni muri rya banki ryanje ndayatware nce ngenda mbwire BRB ikiro finansa y'amahera ndatwaye ubwo si ubwenge twumvikane abakora mu mabanki nawe rero ugaca uryoherwa mugabo ejo ugasanga umuntu afise ideni ry'imiliyaridi 1,000 yose yavuye muri leta atembagaye ahomvye bigenda gute si igihugu cyose gitembagaye wamubwira uti tubaze dukontorere wa mugabo ngo wasaze ivyo ntibiba abantu bose bamaze kuronka amahera aciye muri refinancement aha twogenda kubakontorora twosanga hari ikintu barunguka none refinancement ni iki mu gihe itaje kuduza umwimbu ni iki yango BRB niwe yoronka inyishu yompa iyo refinancement si ugukereya na inflation gusa abateka mutwe rero bavuga bati habe inflation mu gihugu reka ndabereke ingene tubigenza mbeshe ko ngiye mu burimyi ibanki ciyampa hanyuma BRB cizana yandi ihe banki cyari ubuntu nabonye kweri ugaca ugenda ukikorera ibyaha ibindi bitajanye n'uburiri igihugu kagitembagaza neza ikibonana rero nagana nabwira ushaka kwica igihugu so kurasa gusa ucisha ubutunzi uba wisha igihugu buri umurobere je rero mu byasigamwe n'abarobere nganda babwira kandi bo ntibagoye gutora abantu bisinye kugwanya ubutunzi bw'igihugu nanje ngira mve hasi ngwana nabo kandi Imana izofasha mwibaza ngo bikora mwinyegeje muzi ko bikora mwinyegeje hari hera ibanki isori itanditse none hano genda muri banki ubu ntinyereka abantu bose barose amahera yagiye muri refinancement wobinyima uzi ko nca kwirukana none ntuzi bica bikurikira nta muntu ashobora kubika ibanga umukuru w'igihugu atazi hariho abantu b'ibigugu ntibazi n'ibyo ari inzego z'igihugu iyumvira nk'umuntu avuga buri n'ibanga ryanje umukuru w'igihugu kaza kabimenya ikintu rero cyari gihitiye cisha ibintu ikintu citwa mide natevye ndavuga ndaryama nk'indwi yose mpava mpamagara na BRB ntije ngomba usigure ikintu citwa mide niko nakibuze iyumviye nta n'akantu na kamwe wemporota ukaba ufise droit yuko ku kwezi baguha amamiliyoni 100,000 ukaba uzi ko ufise iyo droit mugabo azubona Olivier Savonoro hajya ati ngo baje kuronda amatere premiere ngo nta madevise d'office mugo utemporota amadevise aruzuye tacha gutera imbere tugaca twidoga turakenye Uburundi buratunze kandi ntagiye uzosubira kubutuka umuntu uzosubira kumva avuze ko Uburundi bukenye arabivugira mu mwobo kuko birababaje